layon itu lah kata setelah dijo saja. Makin ini ngatur di dia. Benang kau dumun cukup dewa memargo ini. Sampun rau bedao malepidan je wenten tukan pangihin cukup dewa. Rau reng bibe tukade usahan memargo ngauhang. Man Ngalerang rare cukup dewa jak tuat ampun bibe tukade rau kaler. Rau baler wenten batu lengser agang pisan. Kadi metene bungkul wenten agang ne. Rau reng batu usahan memargo ngalerang nangin nang rare cukup dewa. Sampun becik yang mirang bo benang kau beketo ngajan barang nang nang kau ngajan ngangin ampun mangihin batu agang tadi atur titiang ngangin nang kedewo ngangin nang inge rau pedangin wenten wit kepah agang mekembaran kutus peluk wenten wit ipun asiki rau ring badan kepahe usan ngangin nang lodang rada sikori dewo lodang bo keto ampun kenan jak bange rada sido raben kodewo nah manginan becik margo inge nah paman pamit nah mau bo Nene boseng karen bongaung sanjani ngajanang seng kadi batu lempeh ne ngangin koneto. Yen terus menangkangin kekengat nang ora dos. Di tangan petang ci. Mengalah. Nggih. Main lakon. Oh, yang keto terus ide dua gong nyungkan kayun. Saya suka derau kulit korep sisu nyangat ide dua gong eleng ring ide dua gong istri adnya suari. Ne marutuni cani ngahorto. Orto apa digajai? Anyar pesan. Tuh ada pengawan beri. Uli penepi. Ngelah anak jegek bajang. Yang saya ndek jegek anak pengawan beri itu. Jak mas saya. Marap kene ide dua gong. Kalau dah jangan atur ini depan. Jadi bawa kita jalan atur lagi nyak to kayun menogong panggilan sisone. Jalan. Aduh. Dap. Sampunan. Ratu. Wursen nangis ratu dua gong. Yen kene lacur gladap. Sampun api. Ngale gelas somak. Kedopuroi malu. Ulian mesiwa mare kalah gelah. Wien wirangin gelah keme kekuripan. Anak subeng lah soma. Masa sing bakat. Jani kengken ben gelah. Nyen lakar nyedrin purine dini di pejarakan. Putung sebelah kar purine dah. Sampun iku eling nang banget pisan. Saduk niki puni dadam. Lagi oti kocak tunjuk sireng wenten. Di anak pengangon beri. Subscribe Abeng channel. Titiang kasih mana nih kayun palu ngojo korewo. Mereka ngomongin titiang lagi nyireng. Ini ada pianak ipengangon memberi. Ini juga Angot sampun kasop itu ini kejadian yang mana pohon. lanjek ini penyunya. Kenapa? Lanjak alih. Aduh, Ini ya diasun ya sudra wangsa. Men supaya ngayen gelad ini. Iya lah karena pengen gelad. Tadi ada nari suari ini. Deng kayun menogong korewo. Gini. Sudah rantai. Jangan ini pak. Ini bejani, cuma merilan ngangon lan. Jalan beli, mau jalan dua bang. Apa mama nih? Jalan angon merilan sarinan. Jalan. Nang jemaah engalen. Lebang nak yo bang man ngerasa. Udah terang abang sama ama cuma. Biasanya mau taluh ya papat nih ukut. Aing sadian sih. Pedang bebek ukut pat-pat ada medalu. Lebang nama beli. Iri. Sekarang
nak beli taluk ni. Bebek. Weh. Ning ni ada nak soleh teko nang tako ni nak beli taluh jenang ni ha. Pengaman bebek buduh-buduh ni. Sing lagai. Pengaman bebek tetelu, pengaman ajak papat. Udiang yo nak juma urut. Lamang tadi. Kang ya kena ke bang sing hilang bebek ke. Bapak, itu udah ada yang paling dekat. Kenanan kocok polisi ni. Jangan tengok bapak pesan. Bodoh jenang ni. Ai ngantong makajang teko mai makajang jo tino. Weh mau ganong cerik. Wayan nak uli di jone ya. Hei, aduh. Wayan kar beli taluh kau. Dah ngawak ngorang wayan. Menyen donya. Nyen gak kade ni. Menyen no. Ida apa? Ida sang pabru. Kakin kita bawa. Pak bro. Kau beri uli di jone aja si mai. Bro. Bro apa bro? Taluk bro. Sang Prabu gitu naik. Sang pabru. Sing nang noleh gobo kene nang. Buat tepuk dia ngoban bro ah. Beli. Jeneng Tunggu udah tumen jani dari ada. Sang Prabu kone kau tarik-tarik ya. Aku alih beli. Nang jeneng nak aku ni nak ngudiang yo mai tau. Hei, kene po. Oren pal. Jang bawa metakon ken wo sing ketu. Ikan bapak si benar. Semak ros. Kene lah kak. Ye kakin lemo. Yang popot si wo po kak apa bedo? Sendak pang bedek jang memunyikan po sing ketu wo. Nah. Po ada lepoken. Nebongin apa? Nak lo cekek. Adat ni nyempakah. Kulit niku. Adat ni nyempakah. Man apa ben sirin? Kulit ni putih gading. Kuku ni kuning. Cungu ni kuning. Gigi ni kuning. Bangke tu orang ye. Sing pokok ni bersih konya. Okey nena. Ada. Bapo nak sing pati rungu sing gitu. Pangdo bapo paling ni nyala ni tepung bapo. Nak kelon ni tako nang wayan tu. Bapo ngalah panak dua ni. Ada mon ni kelekan made ni apa menyoma ni tu nak lo ni. Saya tahu, saya tahu. Saya ni made ni. Jaga kan ben kene pan anu nak lo ni lang tu. Mas saya yang se. Oh wayang lah kurang ala ni. Sing itu. Idonya. Salah. Bergelah gitu. Bapak. Gelah gitu udah sapa bro. Nang tegarang bapak letakkan. Yang di motor ni kopi olah siang tekan ni bebek. Bebek. Tunggu udah suara jenggara sepan. Sing pesan dia bisa ngewalasan. Kengken kopi olasan timpal. Yang sing mula bebek amat temah. Bebek mata tu apa bakal alih main. Kijap ibu teka mah bebek. Nak orang basang bebek elayah. Bapo mandako ni joyo ada mama ni pidan hilang, jani ben ingat, jani berdamping dini kena sing nang beneng ingetin apa tu bebek ni kajo kangin basang gede ben lihat enanga tu samping yo mama ni sing kena beneng ingetin nang ning nang usuden basang bebek layak jenang apa betak Bebek ni putih jamur siapa? man Apa itu ama mudah-mudahan basang ni. Bebek sing bisa ngelalas kapi olasan timpal yang lemah ni bang ibu wakil ngamah penaga nangon ngemang wakil ibu ngamah yang petang ni cobek bang wakil ibu ngamah sing bisa ngelalas kapi tresnan Ni bakat ramang pengangon ni. Ada nopo sing? Yang sing yo pengkerawan yo. pangkerawan ni jenang ni nak hello ni lang dah ni jangan ni lu ni Sing. Tutu. Foto mantu. tutu Tatu dua gong tu betul. Nagong. Desa yang jagur asne. Menraben tu nak kijel ada di orang hilang dia. Kadong pelih ban kat niken nyedang lah ne. siran nyedang naben korewola Aman anom. paman anom nak pateh ni kau pateh Pateh berat kini jejak ne gigis saya jak ne jak. ampun kenten Hai pateh anom cara kak bo. Mani yang depo pateh anom ke jagor nas. iya adik itu yang pateh nak kenapa ulang itu Udiang na. Ilah kau ini san. Menang kau Saja nenek. menang
aja benang kangin. Iya, yen sajan tidak pen depokin cidane Gusti Pate anom sajan bani nyakor. Sajan ke jakor. Wanen dia. Wanen mula wanen. Ki kalian ki. Ramang nih, madak pamal luak bebeknya do. Tu kenca anang bebek pesel amboh kita kada. Nah. Main nama. Iki bo, madak kan sanar kilat lah tinggal. Aduh, ratu tu aku. Madak bebeknya pak amal lubak maka jang tu. Jelemu apa yo gitu. Kengken. Tu aku. Jojo ben Usaha jo kenten nang do aku ni. Paman. Nyen ngambul itu celebur kenten ke pangkau sedo talar kor dewa kado. Dadi jengah gelap paman. Kengken dia nyakit yang tiang tugasnya malu. Begitu mau setiang bakal ngwalesan paman. Niko kebangat ang kor dewa nah. Wayan. Halo. Bapo matakohan. Nanang bapo matakon ken wayan. Wayane nak jelema memedi tonyo apa-apa ni. Jelema. Nang gigit-gigit sang makacot silun bapo wayan. Ni ajak wayan ni bungut ni lanyuknya dah ni. Lasan. Halo. Kengken wayan jaya tu makengken. Menyamu adi keng kelehan. Jangan kelehan, mati memen jangan lekat yo. Ya kengken sebab mati memen wayan ben ngelekadang panak di. Ore yo. Tak sing ngerti. Yo lapo ada ni yo. Ada dia. Kita wow. Wayan tu belen ago kita. Beli tiang eh. Ano ago paling yang ni. Tiang paling ketut dah. Ketut apa dah ni? Ketut. Apa? Ketut. Adi misi ketok-ketok kan bungut cimu ya kuyang. Keming. Ketut kial. Ketut kiul. Saja ketut menyamau jak wayan tu. Saja. Keke unduk meme ne kone lekadang yo mati memen. Yo. Dia lekadut kita. Lekat dia. Ha? Mati meme. Mati meme Lekat tiang. Nyaman dia tanam. Ada tiang. Leka di wayan nyaman ketut mati meme ne. Meme ni. Begitu. Keke ne lekadang cai beno. Dan Bapak dia ngalih kurang nang den. Kakin lemo. Nak len meme. Dan batu suruh lo. Benar kita len go ban ketut Dah dua meme. Iwaya dah dua meme. Kalau mati gitu. Tugan wayana lekat mirip godogan. Ida mga memen wayane Sing. Cakal tapak bungut wayane. Penyu ida. Do ketudan. Mesti gerudo ida mga masuk-sok bungut dia. Wayan nang udiang ne mai jadi ne. Kangur. Ye. Panah kali deh. Kelangon wayan apa? Angon rabi. Wayan kelangon rabi kakin wayan. Menyen. Dua gong. Wagong lijo. Dua gong gede. Wagong gede li dijau. Beli penjara kan. Nye pasang itu. Dua gong gede lubang karo. Ada. Sing kalo man. Man kaya lade seng duwe rabi do kayang jani. Sing patu hitung itu di puri kore. Patu hitung kengken do. Man nang tutu orang. Tuh keseng ngaturan rayun ke pokolam ide dua gong. Begitu. Itu bo. Jatine nyeng lah rak kan itu. Itu. Ini mesti pati agung. Pati cimumi jak tenang yang bocah ngomong jak aman. Man begitu lantas Sarang nana usi pati agung. Itu bo di ngeranyeng itu dua gong istri. Kedongan sih man. Mau kucak terus. Kalau misekang tuh bojo rencana tuh. Sing hidang. Lantas yo sing ida. Kayaknya nih kanti buat sing nu di puri itu dua gong istri kalau dah.
Oh, ulah nekan-nekan ane Gusti Pati Agung tu. Oh, Wih, uli siapa tu Agung itu? boleh rumah je. Penjara kan. Ye, Man, kena waya ane jani kal ngidip anak bapa kal aturin do dua gong itu. Oh, Marabi. Jenak ne bapa sing gua apa suge projani sebilang wai manos benlengis gas. Kemudian bapa panosin menuayan penangis gas. Malengkin yes so. Pasing garang semut. Man dua gong waya anak barang mai barang. Ada dua gong. Oh, nenek pemedal nenek. oh, ni orang China jegek-jegek. Nggih niki sampun. Ning, sari nang mai malu. Ana juk nang BPN juk. Pelangan jadi bapa sing ya bani. Ya diasun jeneng pianak bapa pun bapa ngerupaka. Jeneng supa keleh ngelah kecumpuan kena jani jeneng tarinin bapa pelangan jani nyohurinin nyencat mako sing ada bapa. Cenat idu agung kal ngarsang jeneng kalanggoni derapi. Lamun ada kena lautang kalin bo bapa ngeroro denggal ya bapa ngela cucu. Ah, tuh. Lamun sing ada kena jag sing orang bapa sing banding angsokang nunden jeneng nyanyen kena jeneng yen bekang Nah, orang ini. kengken. Yang sebut ni ngajak gelah. Oh, itu dipenjarakan sing kene nyi. Yang dini nyi sengsara ngangon bebek. Nyi kerang menyi batis nyi belus setata yang sudah dipuri apa tak nyi kasur mepir ada. Kalau bisa nyi orang, kaman teka dulu. Kaman. Cucuk teka. Curak. Cucuk. Bungkung teka. Apa ide wong orang tau? Wong orangnya. Nya. Nang samakin bapa kengken kena jenenge. Bapo. Tunggu dah dari bapo ngeras buku ketu tekening tiang. Nang tegarang bapo masih minahang. Buku rawas nentu idatap nyentu adane. Ya neng mau laksanan ratu pejarakannya. Demen ke bapo ngelah mantu. Laksananya berak. Nah, jeneng lobang karo. Jak jeneng ya mulo masih kalangon mantu di petnya panak bapa. Yen mati matuo nak mulo mantu wenang nyumbah. Subo dinga jeneng pengakun panak bapa cutat sing suka ning rana yang bika jenenge kone jelek, demen-demen aduk-aduk somah timpa. Oh, ni dang singnya. Sing. Kemudian tu ben lantang. Cutat cai subo nawang sing keto panak bapa sing yo kal belanen mati. Nah keto demen atene kal belanen mati meh tuo kene kelawan-lawanin nikul panak ke kelaturang kepuri pejarakan pangyangkut dina di. Tur adane. Gelas setata ngerebut sama timpal tu sing ada. Sing ada. Jani, bahaya sing. Sing ada. Di tubuh galangan ken lemah cai sing aku. Ini lubak mata ibu ngot apa we? Kene. Cai ngoren bapo maro unduk gustin cita nguluk-uluk. Sing ada. Apa sing ada? Pidan ada. Ni maro busan dini. Sing ada pidan. Ni dunia ni. Jani sing ada. Benar jani sing ni dunia. Dunian. Ah. Dadap lemeleng. Takut jangan tu. Dak sing tadi orang itu ngil kijul pokok dia bocah orang aman gitu. Dadap setata je lemeleng. pun madakan Jani kengken kena cai ni. Kini nak. Sing suwut-suwut cikal ngale somah uli jalaran tan rahayu yen suweje widine man sikurenan uli pejalan keto. Apa karena kadang ciken sentanan si manipuan. Apa ya kal daden sentanan si megawe rupa ke uli jalan kene. Selamat tua liau nang tutur. Nyai nak boleh? Nyaknya besing. Tabe, jauh. Dada jeneng sang saya kalau bapon hidup mati nyen kemarin bapon gangsa yatno ya namone undok ke sina bakal
nyaki nih. Kini kena nih. Kijo pelai Bang Adi nih nang tutup. Ada cai kasar. Cimani mati nih. Get. Cimani mati nih. Yen sang pada mati mencai Ngagam ji. Ya cai mana mati. Sing. Lo jam dakon lo malu. Gawak-gawak. Ada nih. Kengken aja ngawang-ngawang nih. Wah, ben tepuk nih. Ini pengangonnya Berat nih nah. Kengken nih. Bal. Nang sekenang iwa sang matan sini. Pato Gusti kelawan parakane nyungsang. Sumerah jenenge peliat sini. Kayang cecingak Gusten ci gitu. Nyien nek kaden ci pengangon memerine. Nang Ratu Duagong sira senggohang kayu nang kodewa titiang. Nyen sing ramang mau nguluk-nguluk madak pang bangkot nasne ngale-ngale. Duagong. Eling ring parakan duwene duwa ipun ipatih ano. Nang aksi titiang. Bal, Pak. Ye. Si Patih iki. sane sarang titiang ngangon wau. Wenten luh-luh kekalih. Ne asiki kaden Raben Cokori Dewa, Ida Duagong istri Adnyaswari. Hah? Ane wau nika. Man ben bener mentakon ken cai nyak kene gobane Raben Duagong ne ilang kene pun sae. Ne nyen yo sing ton gitu ji. Adah, nama Punika saja pun Ida yari ring titiang. dong tone maro angkening piana. Inggih, Yati. inggih. Ye ratu. Sangkane Ida nenten lugro titiang uning ayang ring Cokori Dewa titiang ten purun. Ratu dong dadi hati paman. Munto syarat gelah dugo ban paman ngangkep bangkin gelah. Men jani. Engken dadi kene telah sesat. Lacur titiang Ratu Duago. Ipen Cokori Dewa saking pejaharakan yuktene sane ngawinang biyotone ring jagat kauripan. Nyaru Ida raris eling mesemeton. Ngeloken jagat ring kuripan tangkil ring Ida ibiang. Mula ngererah pada wasa ritat kalau Cokori den buri. Mangden keni antuk kemise Kang Raben Cokori Dewa pemekas Ida Duagong istri Adnyaswari. Yah. Awanan wenten labuh wacana ngenikahin titiang nyedang yari yukenipun nak nenten sedang titiang. Makin Ida sampun Duagong gede lubak amah karo niko meleganang Raben Godewo kudiang titiang besarang akeh ngelebonin titiang iri-kiring pondok. Ni dong jani. Pemeragatnya masa iya aneh. Inggih. Ratu. Wenten atur Ida yari ring Cokori Dewa titiang nih kan paman. Tepuk nyen belin gelah nyi deolas paman na kadang mun saja i beli nutresna ingat merabi teken gelah. Man, ada penauran gelah yen sing pelut benong aliang gelah pungalani lobang karo angon gelah serati pejak-jakan. Rah yo ne angon gelah sesirat ngelukat walu ye pemeri sudan gelahe kedalih nyolong semaro jengah baru kena gelahe paman sapunika itu yen sing ngidang ibli agong keto ben gelah pangjangkut dino ken pisago pangsa pangepesan ragane beli ken titiang kentan wacanani deui raga sapunati mungkin kawan. Nah yan mulut tua kita paunokane depan gelah suma kuda lakar kemel kepejarakan. Bal. Angulakar pengelaksanan ye lobang karo asak yang matmah. Nah, adi Adnyaswari Raben bina sayang dewa. Janos ide mutiang yang tan sida ban beli sepalan sama dengan mas baca. Anos. Lobang karo tandang do tandang nih. Nak ada pebasana masih somah je nak jatine juang sing ken gangsar kurenan cio bani sing yo nyaman ci keto Ipun dijo manggen. nak kangen kena bener nepukin somah ci pelagenda keto ada ukod lo jak dado bo dadap jak kiol beni kiol makadang ngelut di mana somah ci beni dadap makadang ben yo nok dopo Awas dari dadap lu kurang ajar. jani ale mah kurang ci Maya apa? Hei, Adi, nya dia apa sih?
Mudiang singane banding kena ditu di Carek jutat jani. Oh, boleh. Kuriagung. Sirepan lah mekasur mepir. Toh, galang tumpuk mapurado. Apa buin? Tapi malih. Kengen. Waki subun nawang. Cai wibo henarto berano. Sake walu. Waki konen karon bakal ulap pakai narto beranan cai ne. Temne singnya. Sing. Wah, berapa yang makin? Sing. Sing. Asalnya dari Waduh. dia liung mai. Bah. Nyenci sejati ni. Sedang kemudian gelak tu. Gelak menjong gelak kan makai ni. Tadi cingugol gelak yang kena cini. Nyadar je. Tiang. Ah, Tiang kocong. kocong ada je. Nge, song. Uli dijajah ya. Tiang saking Jumah. Dijom aja. Walau coba Biki baler ne. Dangin Marco. Nih. Bapak cuma. Wenda napi niki. Jauh. Bicara karyo dulu aku. Ini suara mirip cai. Parakan gelad ini. Gelai ditulungkan cai. Mirip manga anong bungut sini nih. Neng kenang nih. Ipangangon memeria singnya kan gelad. Nang cai ngelemah sengsak. Nge. Lo pengangon meri. Sajan lo sengiringan pikayo nang ida duagung pinaka penyenceng jagat ini dipejarakan. Yen buat ni bakal takon nang cai. Saja, cai panggil mudiang. Weh, dona gitu lo. Nang lantang-lantang ngabo popina, cara saboke ulah-ulah jo. Luang bo. Nang jani kini. Ian lo sengiringan pikarsan itu yang muntro pas wecan itu. Uli bener dadi pengangon meri karsang kangon rabi sing sat menoting ting uli di kawah ke swarga to adaane to uli neraka ke swarga. Ian bener dadi pengangon meri geginane bener ngangonang meri ke cari-cari gitu. Masan jani lantas panas-panas bisa selam kulit ngap deng-deng ai. Masa hujan-hujan pengilan awake Itu luang tutur nih. Hujan-hujan pengilang awake. Apa buen nisi krebek kuk. klep ketebrak. Lah, aduh. Wow, apa tak keteblar? Klep kebuh. Lantas lo melayat ngetes. Kok kubu. Nah tuh po yang bener dari pengangon meri amah-amah dedarna ketang deh malu. Paling banter agat deh nasi selo. Hello, di sini jagung maman bebek kukus. Tuh po. Pulas magalang mangkaun lampit. Tuh. Metata angklangsa. Garang semut api. Bedan kau lampitan misi lipi amin. Baik. Tuh. Tuh po. Bene sing-singne jupal. Misi tengah lo apa ale tetani. Nah tuh po yang dipuri sing len. Ulasnya di jo. Pula sedik dong rum. Dongrom. Mekasur gemi metumpuk megalang mepurado. Aduh. Oh. Dedar nih. Negara semang-semangan maro bangun. Oli. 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 Apa keadaan motor? Oli. Yang dipuri semangan maro bangun. Nah, kopi susu, misi biu meblap-blap. Biu meblap-blap, kita nak mau ketal dong, blap-blap. Oke, coba. Blap-blap. Sudar kopi, misi biu meblap-blap. Manyos balagi spray. Ngespe apa? Itu namor. Ini luang nih. Kemudian singnya ireng de gelas. Ireng. Kengen. Nede cai parakan dini dipenjarakan gitu. Dadi anut san laksanan cai nih ngajak Gustin cai.
Wake cutat sing presida bakal ngisinin. Pamunyin Gusten Caine. Yen yang modo laksanane. Setato ngai rubedo dini dijagate. Setato ngai Raja Pisuno. Ngadanang sebuah wake tadi. Caru dini dijagate. Bandingan tekan wake mesomah ngajak Gusten Caine. Dong seng lo nya. Sing. Sajan. Sajan. Sekan. Sekan. Benpok kan? Sekan. Sekan. Nah. Sekan jagna. Gene. Hei, Cang, Amaji. Api.